Energetika tarafından kendi yufka kategoriyasını üürenmää deyni, angısına görä gaz, şafk hem sıcak paaların bir payı devlet tarafından ödenecek, nicä bildirdiydilär kuvetlär, vardı nicä kasım ayın 30-unda. Ama aslı bunu insannar yapabildilär sade kıran ayın 1-indä. Bän dün savaştım girmää hesabıma. Te şindi giderim üürenmää, angı kategoriyayı bana verdilär. Platforma pek üklü, da onuştan ona pek zor girmää. 700 bin danışmak o pek çok. Da alelem programa etiştirämeer hepsi girişleri işlemää. Bän taa bakmadım. Ki üürenmää sizä verilmiş yufka statusunu, lääzım girmää kompensaţii.gov.md saytında kendi hesabına. Girdiynän saa tarafında görünecek yalın simvolu, insandan insana o türlü renklerdä var nicä olsun. Kırmızı gösterer pek üüsek yufka kategoriyasını. Turuncu üüsek, sarı orta, eşil iisik, maavi dä yufkasız. Uzmannarın esaplamalarına görä, kompensaţiyalar için danıştılar 700 bin evin saabisi, angılarından 78 proţentä pek üüsek hem üüsek yufka kategoriyası. Halis te onnara şafk paasının bir payı ödenecek devlet tarafından. Eer şafk büüyärseydi 6 leydän zeedä, kompensaţiyalar verilecek yaşayannara orta yufka kategoriyasından da. Geçmiş afta kabledilmiş kompensaţiyaların reglament baktırêr üç sţenariy. Paa 5 leyadan kalarsaydı, 5-tän 6-ya kadar, hem eer kalkacek 7 leyadan. Eer 7 leydän taa paalı olarsaydı, ozaman hükümet başka karar kabledecek. Ama umutlanêrım, ki bölä olmayacek, söledi iş hem soţial uurunda korumak ministrusu Marçel Spatar televizion yayınnarın birindä. Eer aylä ısınêr sade elektriklän, ozaman kompensaţiyaların en çok sayısı diil 75 kilovat-saat, ama 1000 kilovat kadar verilecek. Gaz için kompensaţiya hep ölä baalı verilmiş yufka kategoriyasınnan. En üüsek kategoriyasına gaz 12 ley edecek, üüsek kategoriyası için 14 ley, orta 17 hem iisik kategoriyası için 24 ley bir kub için. Kompensaţiya kaplayacek maksimum 180 kubu ayda. Bununnan bir erdä insannar, kim kompensaţii.gov.md saytında danışmasını brakmadılar, gaz, şafk hem sıcak için kompensaţiyaları kasım ayı için kabledeceklär nicä insannar orta yufka kategoriyasından, ama sade bir ay için. Kıran ayından beeri onnara kompensaţiya olmayacek. Bu ara verilmiş yufka statusundan diil hepsi insannar kayıl. İş hem soţial uurunda korumak ministerliin presa izmetindä haberledilär, ani çok insan kayıl olmadıını belli ettilär. Bu takım kayıl olmamış insannar lääzım bu ministerlää danışmayı yollasınnar support@kompensaţii.gov.md adresinä. Da uzmannar enidän bakaceklar hepsi bilgileri, açıkladı İş hem soţial uurunda korumak ministerliin presa izmetinin başı Diana Blanaru. Bu yıl gaz, şafk hem sıcak için kompensaţiyaları ödemää deyni hükümet ayırdı 5 milyard ley, ne iki kat taa çok, ne kadar geçmiş yılda.